Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon sidroe ureueng agam, kareuna geukalon ganteng, bak ganteng that, teududoe meuramah. Teududoe curhat di media sosial, bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Twitter, bak Facebook. Ban geukalon na teungku sidroe bak teungku geu-inbox malam-malam. Geupeugah bak teungku, "Teungku, lôn keucewa, Teungku. Teungku jeuet lôn curhat bacut. Peue lôn Teungku keucewa." "Pakon keucewa?" "Lakoe lôn, Teungku." "Pakon?" "Kok brok até, Teungku." Tah lakoe neuh cit neukirém gamba, pluk, nyoe pat Teungku. "Uma ganteng lagak?" "Ganteng, Teungku, até kok brok, Teungku. Ilôn tiep malam, tiep malam-malam lhèe goe keunong poh rutin lagèe jép ubat batuk." Teuh geuteunak lôn sakét that, Teungku, trok bak ayah lôn lam kubu geuteunak, geuungkét ayah lôn, Teungku, lôn kok sakét, Teungku meutuwah. Lôn keucewa, Teungku, padahai jameun uroe jih na Teungku geujak lakèe lôn han lôn tém. Lôn cinta keu gobnyan, tapi uroe nyoe lagèe nyoe geupeugöt lôn, Teungku meutuwah. Lôn teulah, Teungku. Lôn keucewa deungon keuadaan, Teungku. Padum boh aneuk miet? Tujoh, Teungku. Tujoh boh aneuk miet barô meunyeusal. Nyan nasi ka lheueh jeuet keu bubur, ka jeuet keu seulendé. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa fi hadisil ukhra, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena teungku-teungku, gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe sadari, taakui atawa han, na nikmat nyang laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam. Nyan keuh nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét lé Allah, tanyoe-tanyoe hana. Meunyoe hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat geupeulahé Nabi leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam. Nyang luar biasa, watée lheueh neupeugét Nabi keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi. Tanyoe hantom peureunah saboh uroe talakée bak Allah, tapeugét proposal bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi begitu geutanyoe lahé u donya, tiba-tiba jeuet keu umat Muhammad. Maka geutanyoe umat nyang pilihan. Jameun kon hanya umat nabi nyang laén, tapi dum nabi-nabi laén geumoe geuba-e, geulakée beujeuet droe geuh keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, Nabi Isa watée geudeungoe keuleubehan umat Muhammad, keuleubehan ibadah bak malam nisfu Sya'ban, iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah geumbiranya lôn, ya Allah. Alangkah seunangnya lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Tapi kadang-kadang tanyoe nyang umat Muhammad nyoe na reuncana program teubiet daripada Islam, teubiet daripada agama Muhammad. Maka nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Maka gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, patéh keu Allah, meutapatéh teuh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan iman. Amantu billah, amantu bir rasul. Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyan keuh iman. Alheuh nyan, lagée that tanyoe gét. Lagée that tanyoe, nyang ka meulaén. Lagée phon tanyoe. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, maka tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Nyan keuh nyan geuboh nan nikmat Islam. Alheuh nyan barô geuboh nikmat nyang laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyan keuh ngon umu nyan tajak keunoe. Aci neukalon lam kawan nyang hana-hana umu kon ka hana geujak lé. Alheuh nyan barô geuboh nikmat sehat lé Allah macam-macam. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada seluruh gurée-gurée, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuterhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe lam gampông Bantayan Barat nyoe beserta seluruh perangkat desa dan tokoh masyarakatnya. Meunan cit yang terhormat kepada Teungku Imum, baik imum gampông, imum dusun beserta imam rawatib. Istimewa pula kata-kata penghormatan lôn tuan teristimewa kepada aduan lôn tuan, Bapak Camat. Nyang lôn bri sa Bapak Camat nyang pertama that cit aduan lôn tuan. Sebagaimana ka geusampaikan bunoe, kamoe jameun kon ka pernah satu ranjang jameun. Tapi lawét nyoe baru pisah ranjang. Lôn tuan treb lôn éh-éh inan, ya, di Dama Pulo jameun bak mak beliau. Jadi lôn tuan keu ureuëng syik beliau, Allahumma ghfir laha warhamha, lagée ureuëng syik droe lôn. Uroe jih kon asai lôn tuan dakwah trok keudée geurubak, nyan meunyoe geuteupeue na lôn dakwah, teutap mak beliau geukheun, "Bai." Nyoe lakée meu'ah, nyoe Pak Camat jinoe, uroe jih bai geuh lima. "Bai, kajak cok teungku kapuwoe keunoe." Ya, meunan. Jadi poh-poh 1 malam geupuwoe sabe lôn tuan, seuring lôn duek mak beliau. Teungoh malam beungoh, watée lheueh geupeugét ié tée keu lôn tuan duek ceurita sabe, geutanyong bak lôn tuan teuntang sifeuet 20 watée nyan, tanyong teuntang seumbahyang tahajud, seumbahyang sunat. Jadi mak beliau galak that bagian agama. Juga yang terhormat kepada unsur Muspika, Kapolsek Danramil dan seluruh jajarannya meunyoe na hadir. Juga penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi yang na di Bantayan Barat nyoe. Ubé nyang ka na lôn tuan jak-jak dakwah, lawét nyoe boh beurokon, jareueng that lôn kalon nyang lagée nyoe rupa daerah geutanyoe. Luar biasa malam nyoe, lagée nyoe teuh lôn teubayang, ilôn kon keu dakwah teubayang malam nyoe, teubayang sang-sang lagée pasar malam. Luar biasa. Bèk teuk neupeubeuet efek jih. Oka. Lagèe phon bunoe lagak. Hana peue dudoe jih keudroe. Meunyoe meunan penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Mukim, hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Yang leubeh terharu lôn tuan, memang langka that. Watèe lôn tuan treun moto bunoe, ipreh lé aneuk-aneuk miet nyoe mandum nyang ubit-ubit jak mumat jaroe. Lôn tuan karak-karak lôn klik, lôn keuneuk klik na teuma teungoh kamera malèe lôn. Luar biasa bantai. Meunan hadirin yang berbahagia, tapi na kesalahan bacut daripada panitia bantaian nyoe. Dakwah lhèe malam geupeuduek peugah, beuklam na jih malam barosa ka lheueh dakwah. Tapi Teungku Abdul Wahid roh terakhir geupeuduek. Sebenarnya Wahid ka lôn bui sa, lôn ka terakhir keunong. Nyoe seumasok penghinaan bacut lah. Nyoe sang taneuk cerita maulud, sang ka lheueh geucerita lé Teungku dakwah nyoe. Galom, lahé Nabi ka lheueh cerita. Malam nyoe peue tujuan tanyoe tajak keunoe sampai ka lhèe malam tajak, teumasok bak malam nyoe, nyoe tajak keunoe peue tujuan. Hana peue tujuan, muba keudroe. Tajak deungoe dakwah. Sebenarnya yang pertama taeu dakwah, peue dakwah. Dakwah nyoe na peurintah dalam Al-Quran keu geutanyoe mandum, kon keu kamoe mantong nyang dong ateueh podium nyoe. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan. Jadi tugaih geutanyoe nyoe mengajak manusia kepada jalan Tuhan, itulah dakwah. Jadi watèe tamaksud deungon dakwah Islamiyah, tapakat ureueng bak buet gèt. Ya, tapakat ureueng bak buet agama, nyan geuboh nan dakwah Islamiyah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe troh keunoe droeneuh peue tujuan dakwah tasampaikan. Ma droeneuh kan deungoe kan? Deungoe dakwah. Watèe tadeungoe dakwah nyoe peue tujuan. Troh geutanyoe bak dakwah nyang peurtama tajak tueng ileumèe. Man cara tueng lé tapeugah. Itanyoe bèk seumpat lagèe ureueng meulakèe, lheueh lakèe hana teumpat, hana pat boh. Jadi geutanyoe malam nyoe troh keunoe jak tueng ileumèe. Ureueng tueng ileumèe nyan na lhèe macam tipe manusia cara tueng ileumèe. Manusia nyoe nyang peurtama na tipe lagèe tipe tanoh. Tipe nyoe sifeuet bahasa nyoe. Meunyoe bahasa ureueng awai that tabiat. Na ureueng meutabiat lagèe tanoh. Nyang keudua manusia nyoe na lagèe gapeuh. Nyang keulhèe manusia nyoe lagèe ôn leubu. Nyang peurtama tanoh. Manusia meunyoe meusifeuet lagèe tanoh cukôp gèt. Tanoh nyoe saba, tacangkôi jeuet, takueh ngon beko jeuet, tagilhô-gilhô, tatuh èk macam. Kipah angén thang dari hidéh jeuet, meubruh-bruh itamong keunoe su. Awak thon meumumang iték pike peue su, su thon jih hana gèt, padahai kan su kipah angén. Lagèe thèe bacut. Oh. Kau keunan, cik. Jadi tanoh nyoe saba that-that. Alheuh nyan nyang luar biasa tanoh nyoe, daya peunyimpanan tanoh nyoe rayeuk. Rayeuk daya peunyimpanan. Meusi itoh ujeuen malam nyoe, brum, itoh ujeuen sampoe beungoh. Sampoe beungoh. Watèe beungoh piôh ju. Lheueh jitoh ujeuen nyan bèk itoh lé sithon. Sithon bèk itoh. Rupanya meunyoe takueh tanoh, mantong na ié lam tanoh. Sithon na mon nyang hana tho. Bak kayèe sithon hana ujeuen udép. Bak u deungku han maté sithon. Bak sawét di, bak kurma di Arab, hana ujeuen-ujeuen di Arab, udép. Pakon? Karena lam tanoh nyoe na ié. Berarti daya peunyimpanan tanoh rayeuk. Meunyoe bahasa aneuk miet muda, di Bantayan Barat, meunyoe istilah aneuk muda bloe HP, rayeuk ram ikôt. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia tipe nyoe peurtama. Jadi ureueng nyan meunyoe tipe lagèe tanoh, sigoe ujeuen sithon ikeubah. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe beulagèe nyan. Sigoe ceuramah, thon ukeue itheun ka jeuet. Nyoe ngon dakwah malam nyoe keu thon ukeue teuingat. Maka na ureueng-ureueng nyang lagèe nyan teumeureumpok ngon lôn. Geupeugah, "Teungku, ilôn geutat ingat droeneuh peugah jameun, Teungku. Nyang pulan, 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 pulan droeneuh peuingat, neupeugah. Meulôn seundiri hana teuingat lôn lé. Pajan ka? 2 thon nyang ka u likot, Teungku. 2 thon ka u likot, mantong teuingat. Berarti rayeuk that ram kan?" Saboh. Nyang keudua, na sifeuet manusia lagèe gapeuh. Tacok gapeuh, tatiek lam ié bulut. Óh lheueh nyan tapeuteungoh hana musti keunong uroe. Keunong angén mantong siteungoh jeuem tho keudroe gapeue nyan. Rupanya na ureuëng model lagée nyan. Abéh tadakwah malam nyoe, ét keu singoh tingat geuh lé nyan, phoh kah, phoh kée, lagée sot lom. Nyoe tipe gapeue. Tapi nyang leubeh bahaya manusia tipe ôn leubue. Ôn keuladi keunan. Keunan kheun-kheun bak lagu teungoh viral. Tamsi tarah ôn keuladi, ka habéh ié bulut hana. Rupanya ôn keuladi nyan jitoh ujeuen simalam beungoh. 5 menit ipiôh ujeuen tajak jingeuk bak ôn leubue meusaboh tijoh tan tinggai. Na tanyoe lagée nyan malam nyoe. Abéh dakwah beudoh woe cayang lé gob puta geupeugah teungku kée meusikrek na tinggai ku. Igok nyan lalée ngon HP keudroe geutulak watée gatret u miyueb geugeusé u sampéng nyang keu nyan buet. Ha, atau na geubloe kacang nyang meu-10 ribée, abéh kacang abéh gawoe. Nyoe tipe ôn leubue. Maka cara lhée macam cara tueng iéleumé tipe manusia, maka udeb manusia nyoe lhée macam. Nyang peurtama, manusia nyang peurtama geuboh nan nyang rayeuk ram nyan, geuboh nan saleh. Na teuingat nami? Saleh. Nyang keudua, salah. Nyang keulhée, saluh. Jadi, saleh, salah, saluh, itu kehidupan manusia. Toh tipe ureuëng saleh. Ureuëng saleh nyan taat, selalu dalam ibadat kepada Allah. Maka taeu teuk contoh-contoh. Ureuëng jih bak geutanyoe na Abu Wahid. Abu Wahid, Abu Wahid keudée pliek. Na jinoe meunyoe contoh nyang paleng toe, Abu Paya Pasi, Abu Kuta Krueng, Abu Mudi. Takalon teuk ureuëng nyan ureuëng saleh nyan, peue buet gobnyan? Buet gobnyan hana le. Buet gobnyan dua macam sagai, seumeubeuet, seumayang, seumayang, seumeubeuet. Piôh seumeubeuet geuseumayang, piôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu, siat geupajoh bu. Hi tanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng saleh nyan geuseumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, meunyoe na geupiôh siat geuéh. Siat geuéh. Hi tanyoe siat-at taéh. Nyoe na ureuëng jak bak dakwah malam nyoe, tapi meugroe-groe teungeut. Geuduek geuhah bah. Abéh dakwah geutanyong bak gob. Gob dakwah beuklam. Gobnyan na, ka sabagai ureuëng nonton bola teungeut bak gon. Bak gon teungeut. Abéh bola geujak woe geutanyong soe talo. Hana neujak bunoe na, pat neudang bak gon. Man peujak nan tu soe talo teungeut gu. Maka ureuëng saleh nyan siat geuéh, hana treb éh ureuëng saleh. Lôn peureunah lôn kalon 2014. Di Tanoh Suci ngon Abu Paya Pasi lôn tuan. Watée di Arafah, watée di Mina, kamoe duek peugah haba ngon Abu Paya Pasi, lôn cok tika plastik watée nyan tabloe Arab leueng. Duek lam tika nyan peugah haba, duek peugah haba ngon Abu Paya Pasi. Teududoe geukheun lé Abu Paya Pasi, lôn éh siat, gét. Gét Abu. Geucok tah, geupeuduek geuéh ateueh tah. Sab geupeurubah droe ateueh tah. Ban geupet mata teungeut, meugroe-groe teungeut. Meugroe-groe ju teungeut. Lôn pike lé lôn nyoe pasti treb teungeut Abu hék that gét. Abu Paya Pasi di Arab Teungku cukôp tajam geujak. Ilôn hék lôn peulét gobnyan. Teungoh lôn peulét asai lôn paleng ho laén ka lé gadôh, ho Abu lôn eu lé keudeh. Lôn lét lé, cukôp ceupat geujak. Nyan ban ceupat Abu Paya Pasi. Rupanya watée teungeut geumeugroe-groe ju teungeut, lôn pike nyoe pasti hana-hana meusijeuem teungeut Abu. Rupanya hana trok 10 minét, breuh geubeudôh. Ban geubeudôh geujak tueng seumayang, geujak seumayang lom. Nyan ban Abu siat geuék. Leupah geubeurangkat Abu meulôn tré teuh lé lôn. Lôn peurubah droe Teungku cukôp treb teungeut, cukôp treb iloading, rupanya han sép pakét ilôn. Alèh nyan plak teungeut, meunan teungeut Teungku hana jaga-jaga, igulông tika-tika hana jaga. Ya, rupanya, nyang keujeuet ureuëng saleh nyan taat geuh. Itu pertama. Nyang keudua, na manusia lheueh saleh salah. Salah. Jadi salah nyoe Teungku, sidroe ureuëng tinggai seumayang, salah. Ureuëng meu'en chip, salah. Ureuëng meujudi, salah. Meukat sabu-sabu, salah. Meuzina, salah. Hana boh jakeuet, salah. Cukôp le salah. Tapi uroe nyoe pakon salah nyan han jeuet taubah? Kareuna geutanyoe hana tatumpat punca salah. Punca beutatupat. Na neutupat, soe tupat, pat punca salah. Ci tunyok jaroe soe nyang na tupat punca salah, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah, pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nyang tanpa geutanyoe sadari punca salah nyang geusampaikan lé Teungku Imum bunoe. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Uroe nyoe tapike tanyoe meuzina desya rayeuk, rupanya tinggai beuet pih desya rayeuk. Tapike tinggai seumayang desya rayeuk, tinggai beuet itu nyang punca daripada keusalahan. Pakon ureuëng imeuzina hana ibeuet. Pakon ureuëng beuhôi tinggai seumayang hana ibeuet. Pakon ureuëng dilawan syariat Islam hana ituri Islam. Pakon hana ituri Islam hana ibeuet. Pakon ureuëng uroe nyoe beuhe dilawan Allah hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah, tidak ada wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, artinya hana beuet. Maka punca nyang paleng rayeuk beuet. Maka hana peue tapeubangga teu aneuëk teu seumayang sabe-sabe, hana tinggai seumayang, tapi beuet tinggai. Hana peue tapeubangga peurumoh tanyoe hana tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Hana peue neupeubangga lakoe neuh hana tinggai-tinggai seumayang, tapi tinggai beuet. Meunyoe tinggai beuet mandum meuramah. Han jeuet pakek seumayang. Beuneupatéh. Neueu lôn buktikan jeuet pakek seumayang nyang meunyoe hana beuet. Sidroe ureuëng inong geukheun, "Teungku, nyan sinyak lôn, Teungku, 20 ka umu, Teungku, atawa 22, Teungku." Laineng. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, alhamdulillah, Teungku meutuah. Jilbab, Teungku, iéh ipakek jilbab. Hana isuet jilbab, Teungku, cukôp payah isuet jilbab. Lôn peugah bak jih, i rumoh ka suet keudeh. Han, mak, bék teuha aurat, ijak gob. Masya Allah. Nyan Teungku meutuah lôn peugah bak droeneuh Teungku, i seumayang Teungku, dumpeue seumayang, hana lôn dumpeue-dumpeue seumayang Teungku. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud, rab suboh seumayang sunat fajar Teungku, lheueh suboh jipreh siat Teungku ibaca, alheuh nyan seumayang duha Teungku meutuah. Puasa hai Teungku meutuah hantom tinggai. I gob laén Senin Hameh puasa, jih Sabtu Minggu puasa. Hana tinggai-tinggai. Tatanyong teuk, "Pat jak beuet barokon?" Hana ibeuet Teungku. Ijak kuliah Teungku, lheueh tamat SMP lheueh jak jok bak kak yue Banda, ka keu kuliah idéh. Hana ibeuet, hana Teungku. Oh, neujak lét ma neujak. Watée lôn kheun jak lét ma nyan kan gasa that bahasa. Hana. Arti jak lét ma kan payah geuplueng ma ikeue, ilét lé jih likot. Saboh nyan bandua, saboh leumbôi. Ha, siblah dua blah. Han jeuet pakek seumayang jih. Pat han jeuet pakek, aci neukalon beuh, enteuk tameuceukeut keu seumayang. Nyoe seumayang. Sidroe ureuëng salah cara baca seumayang. Maka penilaian Allah Taala bak seumayang. Ya kan? Nyoe ureuëng salah. Nyoe. Penilaian Allah bak seumayang. Meusi salah bak geutueng ie seumayang. Hana beutôi bak tueng ie seumayang. Ék geutueng seumayang itu, han? Ha? Ka reuloh nyan. Hana beutôi cara tom aurat, teuhah aurat, geutueng seumayang. Ha? Apalagi salah-salah le, salah trok bak bacaan salat. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Ngon sad. Ingat nyang ngon sin geubaca, "Ihdinas siratal mustaqim." Siratal. Ci buka kamus, ci kalon peue makna siratal. Makna siratal bieng. Bieng makna. Jadi gaya, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Nyang bieng geuyue tunyok. Tinggai tunong geuyue tunyok bieng ipat i laôt. Meungi teunak-teunak lé bieng mantong ka kawoe pangkai dah. Meuramah. Bék salah. Aci mi deungoe lôn peugah. Watée neusujud, bak tika peue neubaca? Peubuet jatuh bangun. Sujud bak tika, peue neukheun? Subhana rabbiyal. Aci deungoe lôn kheun sigoe. Ci deungoe, malam nyoe lôn ikot lomba droeneuh juri. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyoe meunan neukheun. Nyoe. Meunyoe lagée nyan neukheun mulai jameun ka salah. Hai teungku geupeurunoe lé teungku lagée nyan, teungku-teungku salah. Uma Teungku bèk na peusalah-peusalah gob. Ah, bèk meunan cara kheun. Hai Teungku, meunyoe neupeugah salah, kipat nyang salah? Nyan nyang beutôi ureueng. Pat nyang salah? Iji cara peugah meunan. Bèk lagèe sifeuet tanyoe lam gampông, teugeubeudoh Pak Geuchik, geupeugah lé Pak Geuchik. Nyoe tanyoe na ibi péng lé dia dari Banda Aceh, na ikirém péng uroe nyan 50 juta kali pertama. Alheuh nyan kali kedua 50, berarti jumlah 50 tambah 50, mandum 90 juta. Kheun Pak Geuchik. Geubeudôh sidroe ureueng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan. Salah, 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 salah. Kon, kon, kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan." Ha, geuseuôt lé Pak Geuchik, "Meunyoe kon lagèe nyan kiban cit?" "Hom." Nyan leubeh parah ureueng kheun hom daripada Pak Geuchik. Kiban cit watèe tapeusalah ata gob beuna lam beutôi. Ya kan? Pak Geuchik, nyan salah Pak Geuchik. Peue pasai 50 tambah 50 jeuet 90 droeneuh? Limong tambah limong ka 10 Pak Geuchik. Oh, bit kheun Pak Geuchik. Ah, rab meuramah 10 juta. Meusi. Nya, meunan. Jadi, tapeusalah. Ci neudeungoe lôn peugah salah. Sidroe ureueng teugeusujut subhana rabbiyal a'la kheun. Kalimat a'la dua boh. Ci neutuléh kalimat a'la, aléh ipoh in teubaréh peue? Teubaréh a. Aléh ipoh in teubaréh a. Lôn tanyong bak droeneuh, aléh na lam Quran? Hana aléh. Aléh hana. Nyang na alif. Tanyoe aléh tabaca. Aci neu ureueng baca alif lam mim. Ka hantom nyoe. Aléh lam mim. Hana. Nyang na alif lam mim. Teuma ka teulanjur tapeurunoe. Meunyoe meunan aléh, ipoh in teubaréh a. Tatuléh saboh teuk in, ipoh in teubaréh peue? Ha, nyang keu teubaréh ok na. Ci deungoe lé, nyoe nyak paih seumayang teuh. Nyang beutôi peue ta a'la, subhana rabbiyal a'la, maha suci Tuhanku, a'la nyang leubeh tinggi. Meunyoe meunan aléh ipoh in kiban cara tabaca aléh, a, beuteuhah babah, a. Aléh nyan ain beumu'uet lam reukueng, ain. Meunyoe aléh ipoh in, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah, ain beumu'uet lam reukueng, subhana rabbiyal a, a. Hana patéh neutanyong Bapak Camat. Geuteupiké lé ureueng keupeue yue tanyong bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ahli, ya, gobnyan ureueng kari. Ya, maka lôn peugah bak gobnyan neutanyong, gobnyan tukang beuet-beuet jameun. Ya, watèe daerah lôn, watèe KKN jameun, gobnyan tukang beuet. Pernah jeuet keu juri kamoe dua lom. Ya, ka. Meunyoe meunan subhana rabbiyal a, a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a. Beumu'uet lam reukueng. Nyan barô a'la. Meunyoe takheun subhana rabbiyal a'la, a'la bandua, in ipoh in. Hana patéh na gurèe tajwid lom inoe. Nyan, neukalon. Ci teuk tatéh. Watèe tatéh subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Oh. Alah, Teungku, hanjeuet ku Teungku hai. Cukup payah keu Teungku. Seumayang nyang geutueng lé Tuhan payah. Man seumayang tanyoe uroe nyoe kon seumayang geuyue Tuhan, kiban cit seumayang heuet keu tanyoe. Meunyoe seumayang heuet keu tanyoe, ka keu lagèe heuet keu tanyoe ju. Takheun ju peue nyang roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, subhanallah, hom ya Allah. Tueng, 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 jok gok boleh. Taduek antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe roh tabaca, na makna cit lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "warfa'ni," neuangkat deurajat lôn, "warzuqni," neubri reuzeuki, "wahdini," neupeutunyok lôn, cukôp gak makna. Tapi meunyoe roh salah bak tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ah, ci kalon teuk lam kamus makna dubur. Lam kitab na kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Na muphom dubur? Bahasa Aceh ju. Leubo. Dubur ka leubo makna jih. Ma meunyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Untông hana geutanyong lé Allah, leubu awai peue han jipakai lé. Meuramah gara-gara hana beuet, maka punca salah tinggai beuet. Maka luar biasa nyang geusampaikan Teungku Imum bunoe, walaupun hana panyang, nyoe keuh pakat hijrah. Hijrah beuna beuet aneuk muda, beuna beuet, bahagia udép tanyoe beuet. Ya, aneuk-aneuk miet beuna beuet. Droeneuh ureueng tuha beuna beuet. Ha, peugöt beuet lam gampông nyang keubarô. Ha, deungon tapeugöt beuet nyan udép Islam. Nyan cara peuudép Islam. Singoh meunyoe udép tanyoe lagèe neukalon lagèe Palestina uroe nyoe. Palestina jangankan ineuk beuet, meuseumayang, meupajoh bu han iteumeung. Tiep malam itimbak lé Yahudi, geurubam-geurubum. Hana watèe iteumeung keuneuk meuseunang meusiat. Aneuk geutanyoe iteumeung meu'en lato-lato, idéh i Palestina, ha, gadôh ngon lato-lato Israel limpap nyan sabé. Nyan, meunyoe meunan nyan punca salah. Ka keumbali. Nyang peurtama manusia saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe salôh. Nyoe salôh nyoe sigoe-goe sapeue? Atai salôh basa Aceh. Uroe nyoe taat, singoh taeun. Nyang ureueng salôh. Watèe geujak u meuseujid geumeuratéb. Bèk karu, ya. Bèk karu. Watèe geujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iteubiet i babah, meukeubah-keubah i babah. Rupanya watèe geuwoe u meuseujid geujak ngon silop Swallow, watèe geuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, geuteupeue silop neusôk, ban geu-eu ateueh silop geukheun, "Op, meutuka." Meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. I gob biasa meunyoe meutuka tasaban-saban, Swallow ngon Swallow, lumbôi 10 ngon lumbôi 11, meutuka. Sama. Mirado ngon Mirado, lagèe meutuka Honda, Vario ngon Vario. Warna itam, itam, nyoe putéh, putéh. Meutuka moto, Avanza ngon Avanza, Pajero ngon Pajero, nyan barô meutuka. Ma meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka ngon? Kan pelecehan seksual, ya. Swallow 10 ribèe, Mirado 400. Watèe geuwoe geukheun, "Op, meutuka." Lam pakan ngon Mirado bak muka geupuam tapèh. Nyan geuboh nan salôh. Meunyoe meunan, mudah-mudahan tanyoe jeuet keu ureueng saleh. Mi. Karena geutanyoe malam nyoe taakui sebagai umat Nabi, tapeugöt mulod. Keupeue tujuan mulod? Mulod nyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad. Meunyoe ngon tapeugöt mulod taharab syafaat bak Nabi, lôn tuan rasa hana musti peugöt mulod deh. Tameuseulaweuet beu le meureumpok syafaat, Tuhan. Meureumpok. Meunyoe meunan keupeue cit peugöt mulod? Mulod nyoe untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada, nyan untuk buktikan cinta. Maka watèe takeumbali keupada cinta, takalon teuk Allah Taala, Nabi geutanyoe teungku geujak cok seumbahyang, watèe geujak cok seumbahyang bak Isra Mi'raj, rupanya seumbahyang nyoe keuh ngon seumbahyang nyoe Allah geuyue bak geutanyoe supaya Allah toe ngon geutanyoe. Dan tanyoe nyang seumbahyang toe ngon Allah, meunyoe ka toe ka cinta keupada Allah, maka ci kalon. Ngon seumayang nyoe Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peunteng. Seumayang nyoe nyang taibadat nyoe, Allah beugeuakui geutanyoe sibagai hamba. Maka tanyoe uroe nyoe malam nyoe meusti tatanyong, soe tanyoe malam nyoe? Soe droeneuh? Geujaweueb, "Lôn hamba Allah." Tanyoe uroe nyoe bak meungaku hamba, tapi Allah geuakui tanyoe sibagai hamba. Nyoe nyang peureulée tanyong. Mengaku siapa pun bisa, tapi untuk diakui, nyoe nyang payah. Contoh, Nabi Muhammad geuakui lé Allah sibagai hamba. Nyoe Allah akui. Maka ci neukalon ayat, "Subhanalladzi" nyang bak cerita Isra dan Mi'raj. Malam nyoe tameuceukat keu Isra walaupun treb mantong. Ci neukalon ayat jih. Nyoe ureuëng beuet muphom nyoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Hamba meutuléh. Sebenarnya yang Isra dan Mi'raj nyan Nabi Muhammad. Ayat nyoe meunurot tanyoe, meunurot ulée tanyoe, sang leubeh cocok meunoe ayat. Nyoe hana ragu teuh. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Meunyoe meunan ka hana meugabuet. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Sebab yang Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Tapi bak ayat nyan hana geutuléh Nabi Muhammad. Meutuléh, "Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya." Ma meunyoe hamba nyan itanyong bak tanyoe lé ureuëng, "Soe droeneuh?" "Hamba Allah." Sang-sang kon mandum tanyoe na Isra Mi'raj, tanyoe meusigoe mandum ngon Nabi Muhammad. Itanyoe meuceurita hana tatu'oh. Ternyata Allah geuakui Nabi Muhammad sebagai, andai kata Nabi Muhammad geuprotes bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn ya Allah Muhammad inan. Neutuléh ya Allah nan lôn," sunggoh geubalek lé Allah ayat nyan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi watée geutanyong lé Allah, "Muhammad, lôn tuléh nan gata?" "Bék." Nyan ban hinoe keuh deuh that Nabi Muhammad nyoe ureuëng nyang leumbut, ureuëng nyang khusyuk, ureuëng nyang hana peureulée beurayeuk, tapi nyang musti tapeurayeuk lé geutanyoe. Hana sifeuet teukabo bak Nabi. Nyan eu Nabi, keuneuk tuléh lé Allah, "Bék, ya Allah, meunyoe nyan neuakui sebagai hamba-hamba tuléh." Itanyoe uroe nyoe teungku bak undangan ituléh lé gob saboh huruf hana ituléh, han tajak kadang-kadang bak undangan gob. Tuwoe ituléh DRS, lakée meu'ah. Tuwoe hana jak. Meunyoe roh yue nan geutanyoe tuwoe ikheun SAG bak ujong, sarjana alam gaib. Tuwoe ikheun MM ujong. Sidroe Teungku Haji ka lheueh geujak u haji, tuwoe ituléh H, hana geujak bak undangan gob. Itanyong Teungku Haji hana neulajeng, hana neujak bak undangan, geuseuôt hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok baroe bak hajah undangan. Kon lôn. Meunyoe lôn peue payah ituléh H saboh. Itanyoe peureulée that beuituléh haji. Padahai watée tapareksa biet-biet kadang cit kon haji tanyoe hantu. Nabi Muhammad ku hana. Nabi Muhammad na tom ihôi haji lé ureuëng? Hana. Na tom neudeungoe ureuëng pidato meunoe, "Seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe, Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Na, hana atoi kheun haji. Abu Paya Pasi, ka Abu Paya Pasi ju. Hana ipeugah-peugah haji. U haji geujak, lagée tanyoe jak u Idi. Tiep-tiep uroe jak u haji, tiep-tiep uroe Abu Paya Pasi u haji, keudeh u haji, hana ihôi-hôi. Abu, ihôi Abu, Abu Paya Pasi, ka habéh urosan. Abu tanoh suci hana pre-pre jak woe. Itanyoe nyang keu tanoh hanoe tawét-wét. Ka, soe lom nyang geuakui hamba lé Allah, Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim geubi kibaih domba unta lé Allah cukup jai, jai that-that. Andai kata musém jinoe ku, sungguh moto Nabi Ibrahim ku meuribée moto. Meunan lah, Alphard na, Hummer, macam-macam moto mewah that jai. Karena watée nyan galom moto, unta kibas domba. Geudong Nabi Ibrahim ateueh bukét, sira geu-eu teungoh ipeurabée nyan mandum ku, geumeureuk-meuzikir keudroe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan bak babah hana pri-pri. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, Ibrahim hana tho babah bak seubot nan Droeneuh ya Allah, karena Ibrahim kaya ya Allah. Nyoe sang kira gasien sang han ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, nyan kon lagée gata duga. Meunyoe han patéh ci jak meurumpok Ibrahim, beuleubeh toe jak kalon Ibrahim kiban nyang beutôi." Nya, meunan. Maka na bahasa ureuëng tuha jameun inoe di Bantayan Barat, "Jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até." Beudôh malaikat, "Oh, meunyoe lagée nyan neupeugah ya Allah, neubi idin lôn jak meurumpok ngon Ibrahim. Silakan." Beudôh na malaikat peuhi droe lagée manusia, hana geuteupeue lé Nabi Ibrahim nyan malaikat. Jak meurumpok bak Nabi Ibrahim, geukheun bak Nabi Ibrahim, "Assalamualaika ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ibrahim, na lôn, numpang tanyong." Nabi Ibrahim geupike ureuëng biasa. "Nya, nyoe unta kibas domba nyoe mandum nyoe soe po Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe bak jaroe lôn." Nyan jawaban Ibrahim. Ci teungku pike, nyoe jawaban nyoe payah that-that tateumé. "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Teugleng malaikat lagée robot habéh baterai ngku. Teuhah babah malaikat, hayeue jawaban. Hana meunyoe ureuëng muphom. Bak geujaweueb nyoe ata Allah. Na ureuëng jaweueb nyang lagée nyan. Itanyong-itanyong soe po Honda nyoe, ata lôn taseuôt, padahai ata mak tuan teuh. Soe po blang nyan ata lôn, padahai ata gob tagala. Soe po rumoh ata lôn taseuôt, padahai rumoh gob tasewa. Lakée meuáh para peujabat. Sidroe peujabat geujak ngon moto, itanyong lé gob, "Pak, soe po moto nyang plat mirah, Pak?" "Ata lôn," geuseuôt. Geujeuet seuôt ata lôn. Padahai watée tapareksa, ata Ata rakyat. Kan geutanyoe paké bak cop-cop nyan jok keu geuhnyan moto. Tapi soe na seuôt nyoe ata geutanyoe beusama. Langka ata nyan hana teudeungoe. Maka nyoe keuteugleng malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh." Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, aci puja Allah sigoe." Geuseuôt lé malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Ban geudeungoe Nabi Ibrahim, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai, bèk saboh cok, 10. 10 boh jeuet cok." Aci kheun sigoe teuk, kheun lom malaikat, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Seuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh. Siteungoh nyoe cok droeneuh." Ci kheun sigoe teuk. Geukheun lom sigoe teuk, "Subbuhun quddus Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt lé Nabi Ibrahim, "Mandum ju cok droeneuh. Awak-awak jaga cok." Na ureueng meuseudeukah lagèe han tateumeung. Beudôh Nabi Ibrahim geukheun bak ureueng jaga, "Hai ureueng jaga, kaméng, unta, kibas, domba mandum, mulai saat nyoe, detik nyoe, lôn hana urusan lé ngon awak droeneuh. Lôn keumeung woe, ubena mandum nyoe ka lôn jok keu ureueng nyoe. Ho nyang geuyue paroh, ho nyang geuyue ba, peue nyang geupeurintah lé ureueng nyoe, neupatéh peurintah ureueng nyoe. Ilôn ka lôn jak woe." Beudôh Nabi Ibrahim jak woe. Teugleng lom malaikat. Ingat malaikat, gawat. Hayeue. Meugeuhôi teuk lé Nabi, geuhôi Nabi Ibrahim lé malaikat. "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, hana lé, ka abéh, taloe-taloe bak awaknyan mandum." "Ibrahim, tadong ilèe!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe peureulèe weueh, weueh, weueh jak cok." Nyan ban cara meuseudeukah. "Hai Ibrahim, kadong ilèe siat!" Geudong Nabi Ibrahim, puta. "Ibrahim, lôn malaikat. Lôn hana makan minum, Ibrahim. Lôn hana meuhajat sapeue-sapeue, Ibrahim. Man meunyoe tajok keu lôn ho kuba, Ibrahim. Tacok keudeh pulang." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn tugaih jok, tugaih droen tugaih ba, bèk tanyong tugaih ba. Lôn tugaih jok, ka lheueh lôn jok. Cok." Meususah teuk lom malaikat. Brat lom susah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, pakon gawat, ya Allah? Pakon gawat? Ibrahim, ya Allah. Pakon Ibrahim? Kulakèe saboh mandum ijok." Saboh geulakèe mandum ijok. Tanyoe mandum ilakèe saboh tajok. Tajak u meuseujid taba dompet. Allah geulakèe meuseujid hana gèt. Allah geukheun bak tanyoe, "Hai, ata lam dompet kah nyan jok ju keudeh mandum." Mandum geulakèe lé Allah, tapi tajok keu Allah pane. Lagèe awak nyan plak tabuka dompet, ya, ban ta-eu ôn mirah, ôn 100, nyan lagèe keunong lém setan ju maté mai teubiet. Ôn 50 tatarek nyan pih hai teubiet. Ôn 20 hai teubiet. 5000 payah hai teubiet. Tapukiek, tapukiek, tapuliek, tapuliek. Meureumpok teuh nyang na gamba ureueng mat parang nyang keunan. Ah, nyang keu nyan, siap gulong-gulong, nyan tôb lom. Bismillahirrahmanirrahim. Muphom ka khusyuk that, padahai cit 1000 peue khusyuk ma neuh. Na 2 buleuen tanyong lom, hana peugah-peugah meuseujid lé, peue péng ka ipajoh panitia, nyang 1000 kiban cara tanoh pajoh. Igob nyang jok 200 juta, hana meuitanyong pih na neupeugah peue hana. Itanyoe nyang jok 1000 nyang keu tanyoe tukang teunak panitia meuseujid. Nyan, maka meupikiran malaikat. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe meunan peugah bak Ibrahim tiga malaikat, yue cok pulang, yue meuseudeukah keudeh mandum. Nyan, geutanyong lé Allah Taala, "Hai malaikat, singoh-ngoh lom keunan?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, u Bantayan Barat lom." Ka, maka wajar nama Nabi Ibrahim dan nama Nabi Muhammad teuba dalam seumbah, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad," alèh nyan "kama sallaita ala Ibrahim." Nyan, itu hamba Allah. Meunyoe meunan mi lam seumayang cikalon. Allah geukalon manusia lam seumayang ngat geuakui geutanyoe lé Allah sebagai hamba. Ada tiga penilaian Allah. Lhèe macam geunilai lé Allah dalam seumayang keu geutanyoe, nyan baru cinta Allah keupada geutanyoe. Aci deungoe mi nyoe, beuôt-beuôt malam nyoe. Ha, enteuk baru tapeugah cinta keu Nabi. Rukon seumayang 13 peukara. Dari 13 nyan terbagi keupada lhèe. Atau meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée peukara. Ci deungoe malam nyoe geulantoe tabeuet ju sigoe. Rukon 13 geubagi lhée, meunyoe meunan nyang peurtama na rukon kalbi, nyang keudua na rukon kauli, nyang keulhée na fi'li. Kalbi, até, saboh rukon nyang iduek bak até, puta, niet. Niet. Maka geukheun lé ureuëng awai, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan peula, maka iduek kasat ta'rat ta'yin. Ka niet. Nyoe niet lam até teungku. Sidroe ureuëng geudong seumayang geukheun, "Usalli fardal maghribi." Nyan nyoe niet? Kon. Man puta usalli nyan teungku, nyan lafai niet. Nyang niet pat lam até. Kiban niet, niet hanjeuet tapeugah. Nyang teungoh taseumayang nyang keu nyan taniet. Untuk tapeugah ngon babah, meunyoe peugah ngon babah kon keu niet, nyan ka iboh nan rukon kauli peugah ngon babah nyang lam até. Soe nyang na teupeue? Nyang po até dan ureuëng nyang peugét até. Soe nyang peugét até? Meunyoe meunan niet nyang na teupeue ureuëng po até ngon Allah. Meusi teukeudi niet hana beutôi, ék geutueng seumayang lé Allah. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon geutanyoe bak hati. Lôn tuan rasa mi, kon Allah mantong, manusia geukalon manusia bak hati. Manusia nyang kalon bak muka anco dudoe. Artinya dudoe keucewa. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam, kareuna geukalon ganteng, bak ganteng that, teududoe meuramah. Teududoe curhat di media sosial, bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Twitter, bak Facebook. Ban geukalon na teungku sidroe bak teungku geu-inbox malam-malam. Geupeugah bak teungku, "Teungku, lôn keucewa, Teungku. Teungku jeuet lôn curhat bacut. Putak, lôn Teungku keucewa." "Pakon keucewa?" "Lakoe lôn, Teungku." "Pakon?" "Kok brok até, Teungku." Dah lakoe nyan ci neukirém gamba, pluk, nyimpan, Teungku. "Uma ganteng lagak?" "Ganteng, Teungku, até kok brok, Teungku. Ilôn tiep malam, tiep malam-malam lhée goe keunong poh rutin lagée jép ubat batuk." Teuh geuteunak lôn sakét that, Teungku, trok bak ayah lôn lam kubu geuteunak, geuungkét ayah lôn, Teungku, lôn ku sakét, Teungku meutuwah. Lôn keucewa, Teungku, padahai jameun uroe jih na Teungku geujak lakée lôn han lôn tem. Lôn cinta keu gobnyan, tapi uroe nyoe lagée nyoe geupeugét lôn, Teungku meutuwah. Lôn teulah, Teungku. Lôn keucewa deungon keuadaan, Teungku. Padum boh aneuk miet? Tujoh, Teungku. Wah, geucabak nèk. Tujoh boh aneuk miet barô meunyeusal. Nyan nasi ka lheueh jeuet keu bubur, ka jeuet keu seulendé. Teunyata até nyang na gét teududoe meuramah. Ci neukalon, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana kalon wajah tanyoe, hana kalon ganteng tanyoe. Pakon Allah geupujoe-pujoe Nabi Muhammad? Hantom peureunah Allah geupujoe Nabi, Teungku, "Muhammad, gata ureuëng paleng ganteng." Hana. Na tom peureunah? Hana. "Muhammad, gata ureuëng paleng malem." Na kheun lé lam Quran lé Allah? Hana. Tapi Allah selalu geupujoe, "Innaka la'ala khuluqin azim." Muhammad, gata mempunyai akhlak nyang gét, Muhammad. Akhlak Nabi luar biasa. Hana geupujoe lé Allah ganteng. Nyan, teuma nyang mantap até gét ganteng lom, ya. Ya kan? Ci neukalon pandangan manusia, ikalon bak até. Nan deungoe lé mi bék uteuk. Hai, malam nyoe seubeunajih cit peunutup sagai. Tugaih bak lôn baca doa sagai. Dakwah cit kali malam barang. Ka? Ci deungoe. Neukalon Allah, manusia mantong kalon bak até. Hai mi, neubeudôh neujak bak jalan itam, meureumpok tutu reuloh. Bak tutu reuloh ka na pamflet. Meusi teungoh ipeugét jalan, ka na pamflet, eh? Ituléh bak pamflet nyan, pamflet kuneng tulésan itam. Putai tuléh. Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki. Na aneh droeneuh. Na aneh nyan tulésan. Hantom neupeureumeun peue aneh teuma. Ilôn trok bak keunan tinggai ku. Kan aneh, tanyoe jak ngon moto nyang mé moto supir teubleuet, nyang mé honda ureuëng teubleuet, taeu kan ngon mata. Adak meudeh ka ituléh, mata, mata, bék neupet mata titi reuloh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Adak meudeh ka ituléh, rem, rem, jangan lupa rem titi rusak. Tapi pakon urusan bak idong moto ngon rem, geukalon ngon mata, nyang ituléh hati-hati. Ternyata rupanya hubungan até. Meunyoe até brok, hana yum mata ngon. Mata hana yum. Ituléh mata, mata, até brok. Idong peulisi seutôp, ho, ho, geukeumpôh, ho, ho, ma keubom geupupok. Geupupok peulisi meusigoe, peulisi maté, gobnyan lam lueng keudeh. Até brok. Meunyoe gét até siab geurem, heh geukhem. Nyan até gét. Nya kan? Ah. Maka ci neukalon, seulama titi rusak di dunia ngon hati-hati, hai, di akhirat na titi peue hana? Na, titi nyang teurakhir geuboh nan titi Siratal, peue boh Mustafa ikah? Ikah meunyoe hana katu'oh seuôt, kapreh gob seuôt. Siratal Mustaqim. Rupanya bak titi Siratal Mustaqim na tulésan. Arab saban ngon tulésan bak titi rusak. Nyoe hana utoe uroe jih na nyang ka leupah keudeh gisa lom. Puta tulésan bak titi Siratal Mustaqim, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Yauma la yanfa'u, uroe nyoe hai, hana manfaat kheun Allah. Malun, harta gata hana yum. Wala banun, aneuk keuh han peuseulamat kah. Illa man atallah, keucuali gata barô meureumpok ngon Allah, biqalbin salim, até beugét. Ureuëng nyang gleh-gleh até, maka ureuëng nyan nyang meureumpok ngon Allah. I donya nyoe meunyoe na ureuëng gleh até, teungku, keuramat ureuëng. Meunyoe na iéleumé, até gleh keuramat. Tanyoe uroe nyoe kok le tabeuet, droeneuh beuet, lôn beuet. Hai tem keuramat, boh pane tem keuramat, até brok. Até hana gét. Lôn kalon tu ureuëng-ureuëng keuramat, nyang pat rupanya rahsia ureuëng keuramat. Até gleh that. Abu Kuta Krueng, kok gleh até. Tabeudôh tajak tak meureumpok bak Abu Kuta Krueng, geuduek geukalon uyueb Abu. Haba hana geupeugah ngon tanyoe, na tatanyong sikrek geuseuôt. Nyang geubeuet lé ulée bacut, heh lé, tapike siab geupet mata, tapike peuteungeut geuh. Kan. Pakon hana geu-eu até tanyoe? Watée geu-eu até tanyoe, teumbôs lam dada tanyoe tu. Geuteupeue até, geuteupeue buet geutanyoe lé Abu. Untông hana geukheun lé Abu, nyan awoe keudeh. Nyan manoe junub hana sah lom. That hék kadang manoe-manoe hana sah. Nyan neukalon. Rupanya deuh kalon até. Nyang keujeuet lôn kalon ureuëng gak-gak até. Abu Ibrahim Wailang. Abu Ibrahim Wailang nyan. Abu Ibrahim Wailang ijok seudeukah lé gob. Siab ijok seudeukah lé gob. Teuh ijok seudeukah geucok ju seudeukah gob. Culok ju lam gantong. Pluek ju. Cok péng gob geubalot-balot-balot pluek lam umpang. Geuba umpang lam umpang geupasoe. Teuk meurumpok gob nyang beuhe, "Abu, neubi seudeukah lôn, Abu." Geuculok ju jaroe lam umpang lom nyang geuramah ju nungku sab ju geujok. Na nyang geujok 500 ribée, na nyang siab teuh geuramah le-le, na ureuëng siab teuh meurumpok 2 ribée, nyang keu 2 ribée geujok, nyang seuubeh na. Hana lé kheun Abu. Nyan ban. Rupanya Abu geujok lé gob hana kalon, geujok gob pih hana kalon. Itanyoe bandua takalon. Ijok lé gob. Nyan sakét teuh teuma kalon. Bak rumoh sakét ka ipasang impui-impui meunan kan. Geukheun nyoe lé awai lé meukarat bacut aneuk miet pih hana i rumoh. Lôn jak gisa gét, nampak seudeukah bacut. Nyan tateumeung eu nungku impui bak jaroe. Mari bèk jok. Tinggai lé até, kapreh sakét kah nyoe. Meukuba han seudeukah. Aneuk tanyoe keuneuk maté, mantong teuingat keu sakét gob. Akai até na gét. Nyan eu tajok lé gob, leubeh-leubeh meunyoe tajok keu lagée ceurita bunoe nyang keujeuet maka siap, siap, ta-eu, ta-eu, tapuliek, tapuliek. Nah. Maka nyoe rahasia nyang peurtama. Meunyoe meunan Allah Taala peurtama geukalon manusia bak gét ha, satu, rukun qalbi. Nah, ni. Ci simak peugah Meulayu. Bèk enteuk watèe woe enteuk peugah bak gob, "Teungku Wahid, deuh peugah lucu, hana makna dakwah." Meunyoe dub na kupeugah hana makna, ka peugah ikah. Geutak le ejek-ejek, geutak sakét até. Nyang keudua, rukun qauli. Meunyoe até ka gét beugét ba, ujeuet batok ikah lom ka salah lom. Ka deungoe tagob peugah bak lalée. Beudeungoe, meunyoe gét até beugét ba, Bah, beugét rukon perkataan. Nyan neukalon. Maka baca buroh lagée haba ceurita bunoe. Sidroe ureuëng geubaca meunoe, ci deungoe lom. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe lam seumayang lagée nyan bacaan, bateue seumayang. Meunyoe khutubah Jumat, khutubah bateue. Nyan, pakon ku salah bacaan. Pat salah? Ahad. Iji ahad dua boh tulisan, aleh, ha, bak ujong tapeugét dai maté, peue takheun? Ahad. Tatuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong bék tapeugét dai, tapeugét ta dua boh titék maté, peue takheun? Ahad cit, ini kan dua boh ahad. Meunyoe meunan ahad enteuk maté dai kiban, keumbali keupada tajwid jameun, ata geupeurunoe lé Abu Chik geutanyoe, nek geutanyoe jameun. Meunyoe maté ba tinggai, hai maté ba tinggai, beuek. Maté dai tinggai, aneuk meunyoe deuk ramé ureuëng rot, ci ulée keu pruet saja-saja. Maté ba tinggai beuek. Ulul albab. Bab nyan bai poh ba maté. Maka teugeubeuet lé ureuëng beuet, ci deungoe bak ureuëng nyoe nyoe. Ulul albab. Kan beuek ujong. Meunyoe maté ba, meunyoe maté dai beutinggai, Qul huwallahu ahad. Nya beumeudeuk, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, innaka hamidum majid, idza hasad. Nya beumeudeuk. Meunyoe hana deuk, nyan ta maté, bateue. Bateue, bateue seumayang. Nyoe surah Abu Paloh Gadeng, watée lôn ikot beuet bak Abu Paloh Gadeng. Nyan, almarhum kan? Meugagai, nyan bék salah peubuet tu. Nyoe bék salah praktek. Itanyoe biasa meunoe, Ngku. Gurée saboh, kitab saboh, tapi di lapangan laén cerita. Lagée takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Ci neukalon mi, lôn praktek. Ureuëng takbiratul ihram geupeurunoe lam kitab, watée tabeuet jaroe sab seutintang bahu. Ha, seutintang bahu ujong jaroe. Allahu Akbar, pat tapeuduek jaroe. Jaroe tapeuduek di miyueb dada di ateueh pusat. Jaroe uneuen ireugam bak nyoe, nyoe, bak kuak nyoe kheun jih, atawa bak, apa kheun, bak lhak basa Aceh. Nyan tamat. Lagée ureuëng maté keunan, ureuëng maté kan tanyoe peuduek jaroe kan? Ha, nyoe meunoe. Tapi ternyata di lapangan laén-laén ureuëng takbir. Na ureuëng takbir, watée geudong phon geuhayôn jaroe lé. Usalli. Usalli. Lagée keuneuk grob bak waterboom nyan. Saboh. Na ureuëng watée geutakbir akiwi lewat ukeue BO uneuen likot. Teukeudi meuputa, Allah, keuneuk akbar di sampéng. Lagée awak keuneuk tarek rincong tadi. Dua. Na ureuëng nyoe sang-sang ata lôn peugah nyoe, ata lôn peugah-peugah kan Teungku, lôn tiep malam bak galon, bak meuseujid lôn seumayang, rata meuseujid lôn seumayang. Na ureuëng tageun seumayang model lagée tulak meutameu, geutulak lé geubeuet jaroe, geutulak ukeue. Allah, gatrek likot, akbar. Jameun na saboh aliran daerah Aceh Pidie, Ngku, daerah Pidie, tapi alhamdulillah jinoe hana. Model meunoe, Allahu Akbar, jaroe peuduek nyang keunoe bak dada. Bak dada peuduek jaroe. Lagée ureuëng sijuek woe cakée ngon. Hai meunyoe keu tapeuduek beurangkapat jeuet, tapi meunyoe tapeubuet, peubuet beugét, nyang beutôi lagée jih. Peuduek di miyueb dada, di ateueh meunan. Meusti hana taneuk peuduek sama sekali, sah, sah. Allahu Akbar, ju hana beuet-beuet jaroe. Jeuet cit, tapi meunyoe ka peubuet beubeutôi lah. Keupeue meunan teugeupeubuet di lapangan. Nyang aneh lom, na ureuëng entai geutakbir Teungku, geubeuet jaroe manyang lé ban dua blah. Geu-eu u langét. Meugeupeutrön teuk, Allah, itreun bacut-bacut mata-mata itreun. Oh, nyang kurang jaroe-jaroe itreun. Akbar. Keudeh jaroe bak Sony Ericsson jaroe. Entai geupeurunoe lé gurée meudeh tapeubuet ka meuné. Nya, maka Ahad tanyoe bék salah peubuet, bék enteuk meunoe. Deungoe dakwah malam nyoe, yak dong imum singoh. Ingat, amanah Teungku Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Meusalah dipeubuet. Caka ju kulhu, qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé. Ka? Yang kedua, pertama qalbi, yang kedua qauli, perkataan. Meunyoe meunan ka dua boh penilaian Allah manusia. Allah geukalon bak até dan geukalon bak babah. Meunyoe meunan, meunyoe gét até beugét babah. Nyan udeb tanyoe. Na ureuëng geukheun, "Teungku, ijih Teungku babah meunan Teungku. Meunyoe babah ikram krum, até cukôp gét Teungku." Hana gét bak Tuhan. Meunyoe gét até beugét babah. Na ureuëng gét babah, até hana gét. Meunyoe babah, insya Allah, alhamdulillah, takbir, Allahu akbar, até meuhantu blau. Ka, padum boh ka? Dua. Nyang keulhèe, ahli qalbi, qauli, fi'li. Puta fi'li, buet. Maka dalam seumayang nyoe Allah kalon buet nyoe, meunyoe rukuk na rukuk nyang sempurna. Teuh sujud, bak sujud nyan na anggota, soe teumuplah? Hah? Hai mi, ateueh sujud na anggota, tujoh boh anggota sujud. Nyan meunyoe hana beutôi anggota sujud, ci kalon anggota sujud, dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, nam. Tamah dua saboh, tujoh. Jaroe keunong bak tika, teuôt keunong, ujong gaki keunong, dho meujungkat, geutueng seumayang Tuhan? Han. Dho keunong, jaroe keunong, teuôt keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng Tuhan? Han. Meunyoe hana beutôi anggota tujoh watée ka sujud, kapreh, ipreh geutanyoe lé nuraka tujoh. Nyoe na misteri bak tujoh-tujoh. Al-Quran 30 juz, woe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam Al-Quran na ayat-ayat tujoh. Dalam Al-Quran na cerita aulia-aulia tujoh. Nyan eu keulebihan tujoh. Allah geupeugah geutanyoe geuyue seumayang, geuyue jaga nyoe anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Allah geupeugét langét tujoh lapéh. Allah geupeugét bumoe tujoh lapéh. Allah geupeugét uroe tujoh uroe. Aleuh nyan eu nyang tujoh-tujoh. Aulia-aulia tujoh. Di Aceh nyang ithée guha-guha tujoh. Meunyoe neujak u Langsa na teulaga-teulaga tujoh di Pusong. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tujoh, nyoe nyang bang nyan tujoh-tujoh. Neukalon bahaya nyang tujoh, hana tupat keulebihan. Sidroe ureuëng ijak itamong polisi sampai pangkat nyang tertinggi tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée nyang pernah terkenal bintang tujoh. Tujoh. Tajak u Medan, hotel nyang terkenal hotel bintang tujoh. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, lumboi tujoh. Aneuk droeneuh that tinggai. Tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Nyoe keulebihan nyang tujoh-tujoh. Aleuh nyan di Aceh pancuri teumasok di Bantayan Barat nyang ithée kan pancuri tujoh. Adak burông nyang ithée kan burông tujoh. Nyan nyang tujoh-tujoh. Hana tupat keulebihan nyang tujoh tu. Nya, meunyoe meunan nyang peureulée peugah ilée anggota tujoh. Meunyoe meunan ipreh lé nuraka tujoh. Meunyoe meunan hana beutôi buet teuh, jéh kalbi ka beutôi, até beutôi, babah beutôi, buet hana beutôi, geutueng lé Allah. Meunyoe meunan lhée macam nyoe beusinkron. Até beugét, babah beugét, buet beugét. Meunyoe meunan ada tiga penilaian Allah pada manusia. Nyan tuléh kah? Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.